Ya! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku. Aku enda ngelebu kita ke duduk ba ruai aku dia. Tetap datai becherita merindang kita munyi ku aku kemari naka ulih mesari tu. Ni pengulih aku becherita ke kita laban pia aku becherita leka aku nya lalu besedia ke ka kenatai ke baru nya kebuah nyau lama nganti siti-siti deh. Ukai nya nyamai ga nusun. Leka iya nya ke deka dikenataika. Au nyadi nyau pulai ngagai cherita ka dikenataika aku lemai tu peninga. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 36. Tusun ke 35 Cherita tu dileka ka aku naka Umpau lebuh maya sida ke pulai ngayau suba. Angka nyau sinu ngenang Junan udah ditipu indu munsuh. Ngandal kediri ka bisi orang ka bepurih ka beranak teresak tudah Junan tang kati ku enggau utai ke enggau jadi suba salah utai ke debai. Nya pen ukai indu dara suba. Ingat kita iya ke maya sida ke ngayau, iya ke Junan enggau Balai ke naban ke Nasa enggau Gayung, bini orang meh suba. Laki sida udah mati. Kenu ko bini Kubu enggau bini Banyai suba. Nyadi sekali tu tak debai Umpau nemuai ngagai sida iya kin. Kenu ko cherita ba sida Umpau dia bisi meh indu dara tang Enda nemu nama kebuah. Bisi meh Umpau nunjuk ngagai iya madah ngagai Junan indu dara sida serumah. Kenu ko. Angka te enda ngam ba ati Junan kini. Tambah mega Junan tu selalu ngagai Umpau kiya suba. Enti orang nya ka kiya nyudah suba angka nya kini runding tudah Junan nyadi iya enda gila indu dia. Nyadi kenu ko. Bisi kaban ke kala begulai enggau Junan ngayau suba. Nyadi kenu ko tu ba rumah Ibung. Nyadi rumah Ibung ba rumah Ibung nya bala sida Indang, bala sida Lenggai, bala sida Jayan dia. Nyadi mayuh indu dia sida Lita. Sida Keleman, sida Gayung nyadi lita tu endang dara benung pemanah iya nya. Gayung pen pia kenu ko ba rumah sida Ibung dia. Keleman nya enda dara tang agi manah enda gamal angka baka iya ke meda nasa suba. Nyadi Keleman tu kenu ko cherita bisi anak indu dua iko nyadi anak iya nya Rabai enggau Mina. Nama anak Keleman. Nyadi laki Keleman tu mati lebuh maya sida ke ngayau begulai enggau Umpau suba. Aa nya kebuah Umpau tu begulai amat enggau orang rumah nya lebuh maya ke enda begulai enggau Junan suba begulai enggau orang rumah Ibong. Kira bakih iya baki tu laki tudah Keleman tu suba kenu ko cherita. Au Niang Said. Au nya nama laki Keleman ba Said kenu ko Bakih Umpau tang kati ko enggau iya ga mati lebuh maya sida ngayau. Taja baka nya Umpau endang nadai ngasuh iya nyatup tudah Keleman endang sigi dara nya meh sida Lita sida Gayung. Kenu ko Utai ke dasuh iya satup. Au gayung nyu setamang enggau bini balai suba. Bini balai iya ke inu munsuh suba deh. Bukai enda bini banyai suba gayung ke nama neh. Nyadi tu orang ke setamang enggau nya ga neh. Tang nya dara nyadi gayung nyen suba bisi udah mati laki dibunuh sida banyai udah dibunuh sida uhh Junan suba. Nyadi inu ke ba menua sida Ibung tu bisi nama Gayung ga. Datuk Dara tu. Nyadi kenu ko cherita maya nya Junan enggau Umpau ba rumah nya nya udah bisi berapa hari kenu ko. Meda iya tak enda mindah ga enda ati mindah. Nemu meh tudah umpau iya kena mindah kati ku enda nemu. Umpau sekumbang iya ke bisi dia enda tinduk dibilik tak enggau Junan tinduk deruai. Kenu ko. Ka meh umpau nya nganjung madah ke iya laban sehari umpau enda sigi udah bejaku nunjuk kitai iya nadai engkebut. Nya angka enda betul ba iya meh nya. Kenu ko indu ba rumah sida Ugap dia deh, rumah sida Umpau dia enda betul ba iya. Meda enggai ga tudah Umpau nya mejal iya angka nya sigi enda ngam ba ba iya. Nyadi hari siti kenu ko cherita nemu Umpau tu angka orang dia kena ngam enggai ga mejal. Iya lalu ngemai Junan nemuai ngagai rumah sida Ibung. Ooh tak datai meh Umpau din kenu ko orang pan nemu Umpau tu kering. Tuai rumah Ibung enda nemu ku basa. Semina sema jako. Meda kemayang Umpau aja udah rauh-rauh. Tuai rumah Ibung ngangau deh laban meda pengering enggau penegal Umpau lebuh maya ke sida ke begulai suba. Sida ke empai begulai enggau Junan tu. Nyadi kenu ko meda Umpau tak datai ngemai temuai siko iya ku mai nama tu ke datai debai Umpau nya kia la deh lalu sida meniki agi ga gamal temuai ke debai Umpau nya tak sigat iya ari Umpau nya. Nyadi kenu ko cherita sida iya lalu niki kia enda kala begulai enggau Junan ga sida tu neh. Nya nama ne niki kia naka meh sida berandau. Ari nya kenu ko Umpau lalu becherita enggau tuai rumah Ibung, orang mayuh menunga dia, apai indai orang indu semua orang bujang dia bisi magang nunga. Ninga ke cherita Umpau. Umpau madah ke tu meh raja berani kitai Iban iya ke ba menua tu menua tu pia ko ko Umpau becherita enggau sida iya dia. Iya ke ba sida iya din jarang kena nemu nama iya tu. Ya. Tiap kali sida mindah ngayau enda ibuh begulai enggau aku sida iya aja nadai kala nyamai meh munsuh. Pia ko aku alit enda ati laban menua tu suba ambih endo Junan keni ko rumah Ibong tu tau enda nemu. uhh Nya ku ditu ku bisi nama tu lain asai iya deh laban. Sepatut nya nemu orang tu suba. Tang laban Junan kena kala ngagai rumah nya kini, enda patut ga sebedau tu sida Umpau nadai becherita ngagai orang nya lebuh iya ke begulai ngayau enggau bala sida Ibong. Tang sekali tu laban nya ke debai iya kiya, iya lalu becherita. Kenu ko cherita, tuai rumah Ibong pechaya utai ke tusi Umpau. Kebuah iya pechaya meda rangkal Junan nya besai amat. Sereta kering pendiau enda patut bula deh. Agi sida iya pechaya meda umpau tu nadai kala nusi cherita bula ngagai sida iya. Nyadi nyau kepuas becherita nyau datai ba cherita seduai ke agi bujang suba. Seduai iya sama bela udah ditangkap munsuh. Aa nya utai ke dek cherita ke iya. Seduai iya sama bela udah ditangkap munsuh. Ambih ke nya cherita. Nyadi bela ulih ngelepaska diri tegal nasib ke manah. Ambih nya cherita. Ari nya baru sida iya nyu nyentuk amai utai ke ditusi Umpau endang amat kering. Kenu ko cherita maya nya tang sida iya orang rumah Ibung tu empai meda pengering semina meda ba gaya tubuh aja. Enti iya ngayau semua empai tu laban empai begulai enggau Junan kenu ko. Nyon lama deh lebuh maya sida ke berandau dia. Endang sigi pengawa orang kino nya. Pama bisi temuai lelaki datai sida lalu betekenyir mansut kediri. Minta peda temuai ke datai. Lebih agi enti meda gamal orang ke baka Junan tu. Umpau nya datai udah temu sida bisi bini pun sida iya. Nyu betekenyit dia enti meda umpau nemuai kia. Laban umpau temu sida kering ga berita ga gamal umpau pumas iya. Nama agi deh enti meda Junan tu ukai baka umpau nya jauh sigat ari umpau. Nya mesida kenu ko. Nyau betekenyit indu dara bala sida lita bala sida gayung nyo. Nyu pisit mansa kin kitu ngaga diri bepadah ke bakih iya bejalai kulu meraka ruai sida tuai rumah Ibung. Laban umpau enggau. Junan tu ba ruai tuai rumah. Kenu ko nyadi tu bilik sida Lita ngilah sida tuai rumah Ibung kin nyadi sida Gayung kitu kenu ko nyadi Keleman tu enda jauh ga ari nya. Nya meh kenu ko Lita nya tan enda lama tau bejalai kili ke ngagai ruai sida Gayung. Enda lama pulai baru ga meda angka bisi bekerak besebut ke temuai Lita nya lebuh maya ke bejalai ngagai Gayung te. Peda enda lama da Gayung ga bejalai ngagai Lita kin. Enda lama pulai baru ga. Enda lama kin kitu seduai nya apu. Mata maya ke mansa tuai rumah ruai tuai rumah Ibung kenu ko. Nadai berati ke utai bukai. Sigi berati ke umpau enggau Junan nya tang mata sida balat agi ngagai Junan. Angka bia nya baru iya ti ngempu orang lelaki ke nyigat nya gamal ga chukup sigat rangkal ga chukup kering amat tanda berasai malam engka nya pia kini ku jaku seduai iya meh nya kitai enda nemu laba aku engka amat baka nya jaku orang indu. Enda kitai nemu anang pedih ati kita duduk ngimbai nya sepiak nya au anang ngeting-ngeting bala kita ke sepiak. Nyadi nya engka utai kenang kitai ditu deh. Nya nama deh enda puas ati seduai nya ke jenguk jengau kin kitu ke bejalai nyu sesegau de kin kitu. Ngaga diri bisi utai debai bisi utai depadah ke meh nya nama utai ke depadah utai ke debai uhh. Enggai enda bejalai mansa sida nya kin kitu. Kenu ko cherita ba ati Junan din indu ke beketo ukai patut ke bini pia deh ko ati Junan din. Junan enda ngiga utai ke bekenya. Lain utai ka Junan tu. Nya. Sekali kenu ko cherita enda jauh ari ruai tuai rumah nya ga tak pansut mesiko indu ngemai genuk nyauk kai. Nyadi bisi meh merening ngagai Umpau enggau Junan ke iya. Kenu ko Umpau lalu merening ngagai indu nya. Iya. Ka nanya nya siku nya lalu bejalai terus. Ka nanya laban nya bini bakih iya ke enggau iya ngayau suba deh. Ka nanya iya nya tudah iya ka berandau meh nya. Tang siku nya meda bisi orang laki siku ke enda dikelala diau enggau iya dia siku nya terus. Pia mega pulai nyauk terlalu tama ke bilik. Nyadi. Kenu ko cherita, bisi nal ati Junan eh Junan ga Umpau nya ka ngangau ke iya ka berandau meh laban nya ke kaban laki iya suba kaban iya deh. Nyadi enggai kumbai enda enda ibuh ke iya meda laki udah mati tang meh indu nya udah ke meda bisi temuai ba ruai tuai rumah Ibung enda pansut agi. Ko ati Junan. Baka nya baru mereti. Indu beketu baru tau dami ke bini. Pia deh ko. Runding Junan dalam ati iya din. Nya nama deh iya melemai hari. Kenu ko cherita, iya tingat ke dini endur bilik. Indu iya ke nyawa tadi. Junan nya. Tang taja pia laban orang enggai nundi iya, orang ba rumah nya ka nganjung iya ngagai sida Lita tauka ngagai Gayung. Eh salah nya kitu ke tuju ditu bisi dipeda aku tadi indu pulai nyawa ba ba bilik tu. Pia deko Junan. Eii. Kami enti milih ke dek. Enda milih ke dek utai ke jai. Nyadi pama kami ka nganyung dek kitu. Manah indu dara. Enda dek nesal. Enti jadi enggau nya. Pia dek ko orang rumah nya ka nganyung bala sida jegai dek kenu ko bala sida jayan dia. Nyadi enda ibuh meda ku tadi udah meda indu amat manah enda ngumbai nya jai pia deh ko Junam. Aku ka nguji kitu pia deh ku iya. Laban iya udah meda indu ke nyawa ti tenda jeleh-jeleh. Udah meda temuai ke bisi dia tetama ke bilik terus tepansut-pansut terus ku tadi. Aa nya. Utai ke deka Junan. Kenu ko cherita, nyadi sida iya nadai ga mayuh jako. Tak tukang ke sida pintu tak rapit uhh ditambit. Kenu ko cherita, laban kebuah iya nambit nya rapit, iya takut enggai ke orang ke bisi ngachau enda menuku. Endang segi pengawa laban enti laki udah nadai tu. Mestika rapit pintu enti bisi munsuh enggai ke ulih buka enggai ke ulih rumpang bala nya kebuah pintu nya rapit. Kenu ko cherita nyadi sida nyau kunsil-kunsil ka ngulih ke pintu nya tadi. Nya nama deh meda sida kunsil-kunsil enda ke sida nya ka niki ka muka ka nulung Junan muka pintu meh kenu ko nya. Nyadi meda baka nya Junan lalu nguji. Iya empu ka muka pintu ninga orang madah nya rapit. Terejuk ku Junan lubah-lubah. Peda iik ku pintu tebuka. Enda deh tanchang enda tambit. Bah nama kita ngumbai nya tambit rapit tadi ne. Nama tu gerah deh pintu tu nya meh dibuka. Pia deh ku Junan. Ih amat ne enda kami ngula kadi rapit tadi. Pia deh ko. Sida iya ga nyaut Junan meda baka nya. Ah. Gali din kita. Aku masuk kitu dulu. Pia deh ko. Junan. Tak tama mejunan ke bilik tadi. Kenu ko cerita tu deh. Junan lalu bisi tepeda ke indu nya tak gali garing-garing. Nyadi bisi anak mit dua iko. Indu kedua-dua. Siko ngimbai sepiak kanan. Siko ngimbai sepiak kiba. Apu, pia deh ko Junan. Nama tak bisi kaban tu deh. Tak bisi orang, bisi nguan anak orang tu pia deh ko Junan. Junan ga enda sempat nanya ke nya tadi nya, enda nemu nya ke udah bisi laki tang Junan terus ngayap ke iya ngerak tudah iya. Nyadi kenu ko cherita. Indu nya tadi keleman endang sigi empai ti indu. Ninga iya sida Junan ke buka pintu iya sigi ngering iya din. Tang nama deh Junan nyau tama ke bilik iya ngaga diri ti indu nemu kitai orang indu deh nya. Ngicha ke orang ngerak megai sebelah tanah bau kini lebih agi baka tu lama enda tu udah mati laki iya. Laki iya nia Sayid mati ngayau suba. Kenu ko cherita, udah nya Junan lalu nuduk kediri ngimbai anak mit ke siko nya, Junan lalu ngerak iya. Pulai, pulai. Pia deh ko keleman tai. Nama ke dambi kita kitu? Enda meda kami udah bisi anak kita. Pia deh ko keleman. Nai ni apai deh, ni laki deh. Pia deh ko. Junan ga nanya, Ju beli enda ga umpau enda ti becherita ke iya tadi deh. Nya. Nyadi ninga Junan nya nanya ke ni laki deh dia mah ai mata iya beteritik. Kenu ko neh lapa deh nyabak deh. Nama tinggal ke laki deh. Pia deh ko Junan. Indu nya tenda nyaut. Kenu ko nyadi iya majak nyu. Kisi-kisi. Nyu lama agi nyu besai agi, lama agi besai agi. Neh lapar nya ba kami tu datai kitu enda nganu dek ka nanya dek manah-manah. Sapa anak dek tu pia? Anak kami meh nya. Pia dek ko keleman dek. Neh enti nya anak dek ni apai deh. Pia dek ko Junan udah mati, mati ngayau. Ooh sinu amat aku ninga dek. Pia dek ko Junan enti baka nya. Nyadi iya meda anak mit nya agi mit endar ditinggalka apai mati ngayau. Nyadi kenu ku cherita, Junan nyu bisi ati kasih ngenang dua iko nya nyu nadai orang nupi meh nya kenu ko. Nyadi kasih amat indai nya enda baka ketuai nya baru beranak dua. Uhh nyadi nama deh Junan lalu nyu bisi ati kasih nyu berandau dia semalam-malam nyu mujur randau. Amat. Munyi ko orang meh nya enda tu rebah punggu enda bedaun liat diri ga taja pia udah bisi laki suba deh nyu udah tinggal ke laki mati tang liat iya ukai nyamai nyamai engkubang pendam ne pia kita em enti bungkus kasam terapit nentu ulih engkubang sebarang iya. Nyadi kenu ko cherita nya nyau lama meh randau dia nyau panjai meh randau seduai nyu enda berasai hari nyu tawas. Buntau pansut metudah Junan ari bilik nya. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya baru semalam pansut metudah Junan ari bilik pagi pagi nya kenu ko cherita umpau tak nyanggil-nyanggil Pia ku umpau. Kati baka iya enggau. Pia deh ku umpau. Nadai muraka kitai tu. Ngabas aja nundi ngapa. Pia deh ko. Junan nyadi kenu ko cherita tak tawas mari sehari nya. Dia mah pansut baru Lita enggau Gayung tak ngemai genuk tumu pansut ari bilik tak nyauk kai kin nyadi depelaba ke seduai iya sigi bisi ngayap temuai nya malam nya tang enda nemu sapa ke tuju kenu ko seduai nya ke bela nyauk nadai ba bawah wang nya tadi tak pansut lita tak ngemai genuk nurun kai mansa ruai tang rejat ku deh no nyadi pia mega gayung ngemai genuk mansa ruai tang rejat meda orang tak nadai datai ngagai iya lita baka nya gayung baka nya meda temuai enda datai ngagai iya nyadi dikira lita temuai nya tadi sigi nuju gayung nyadi gayung baka nya ga kira iya. Sigi nuju lita. A nya kebuah seduai tu sama ngereja pedih ati ngagai pangan diri. Tang datai dedai din seduai begulai berandau nya baru nemu bela nadai ngagai pangan diri. Engka amat enda milih pia deh ko. Nyadi pulai seduai nyawa enda meh seduai ngereja laban temu bela enda milih deh nya uhh bela angka enda nginsit meh nya agi deruai dia pia deh ko. Nyadi nama deh. Umpau lalu nanya, Kati baka pulai tuah? Enti tak nadai betul asai peda dek ngiga ke bukai agi ila. Ni nemu angka bisi temu ke bukai. Pia dek ku Umpau. Anang guai. Nganti semalam tu da. Pia dek ku Junan. Nyadi ninga Junan tak munyi nya ka ne nemu Umpau tu deh. Kada ne bisi ngait ginti iya tu. Pia dek ku ati Umpau. Enda patut. Pia deh ko enti iya nadai tentu deh ka debai aku pulai nemu enda ga umbau tu nguji utai neh. Nyo nama deh kenu ko cherita iya mari siti. Dia meh tuai rumah ke enggau sida berandau empai seduai pulai agi berandau enggau tuai rumah dia. Kenu ko tuai rumah nemu meh lalu tumu ngemai sida tinduk. Nyadi terumah madah ke empu tumu tinduk orang tumu tinduk. Junan betumu ke mansang nya nyadi nyau mutus randau seduai sekali tu. Enti deka beguna aku anang aku aja. Enti deka ke padi tentu deka ke beras. Pia deko. Ko. Sapa tu tadi uhh keleman bejako enggau au anang ka ke padi aja legi enggai ke guni pia deh ko iya nya. Nyadi enti deka guni bai enggau padi padi sekali bai enggau beras beras sekali anang ka ke beras aja enggai ke guni uhh engka nya baka nya kini jako iya ditu. Tang kenu ko cherita Junan nadai ningkah jako nya pama ka ke. Dek, ka mega anak dek. Pia deh, iya sapa ke nupi enti nya tinggal nemu nupi diri nya. Pia deh ko Junan bejako enggau Keleman. Nyadi kenu ko cherita, Keleman amat ka tang Keleman tu madah kediri ka berat-berat ninggal ke bilik sida iya dia. Laban kebuah ka beberat ninggal ke nya. Nadai orang agi ngenampung dia. Nyadi iya anak dua iko nya, kenu ku cherita. Ari nya tadi iya madah kediri ka beberat ninggalka bilik iya. Nyadi enti dek berat baka nya. Pedih enda ga aku mutarka pia deh ko nama tu ko Junan. Tang enti deh amat ka ku nadai deh ngira bilik. Bilik tu enda baka ke dererak. Kitai tau nemuai kitu belama. Ni nemu dudi hari pegila lusa kitai nyu mayuh tubuh nyu beranak beteresak. Tau tinggal ditu ngibun bilik tu ga kedua iya. Pia deh ko Junan nya meda baka nya laban ke amat ka belaki. Alah meh tudah keleman. Nyadi kenu ko cherita malam nya. Jaku seduai udah putus laban keleman tu udah kediri enda begulai enggau apai enggau indai iya kediri. Nyadi Junan enggai ke alah adat iya lalu ngerak tuai rumah malam nya. Nama deh tuai rumah dani malam nya ketegal Junan tadi degerak iya. Ha sida nyau berandau malam nya ukai semina tuai rumah aja. Kenu ko cherita orang bukai pan bisi dani. Nyo ninga orang tak nyau bekenanya malam dani begerak ke utai enda nyamai ati. Gayung enggau Lita lalu pansut peda tak orang ke betunga bala sida keleman tuai rumah. Pia mega bala sida legai sida jayan bisi betunga dia umpau bisi ga penunga dia enggau junan empu. Ka ne nemu sida randau tu. Nya meh kenu ku jerita seduai gai lita enggau gayung pengau rangkat malam nya. Nung seduai iya nyu dudeh duduk ka ninga randau orang. Ngubak ne peda kita dini amat aruh anak tau ke bini udah berandau malam nya pun seduai enggau angkat nya. Em kurang ndai dua iko tu. Nyadi kenu ko udah sida ninga randau utai ke dibantai ke Junan nya baru seduai muchau lalu enggai jauh ari pangan diri seduai ku deh. Muchau meh seduai munyi melanau nimbau bangkung ku orang nya. Seduai ke bejaku huh yeh. Utai ke udah beranak dua nya ke deka kitai ke dara tu. Enda kala nemu utai kitai deka lawang ke. Huh merinsa orang laki ke bangat ngemeli nya. Pia deh ko seduai nya meh. Pia deh ko nya. Pelaba aku enti iya baka orang ke maya hari tu bisi enu seduai nya mantai-mantai kediri ngagai Junan. Tang murah kelia enda agi kelalu baka nya taja pen dua iko tu. Enchelegit nya tau kangau ke enchelegit nama dua iko tu neh. Laban nyu datai baka nya runding seduai. Nama deh udah nya laban keleman madah diri ka nitih ke Junan pulai meh nya. Nyadi enggai ke tuai rumah enda nemu nyadi rumah tu taja baka tu ditinggal meh tu. Pia deh ko. Nya randau dia aja, randau maya malam nya. Nadai meh seduai nya pulai lalu hari siti. Kenu ko cherita nya. Nyo nama deh tu kira nerang ke iya, iya udah kila kira udah nama tu setuju pengawa seduai nya. Enda meh pulai dani hari siti lalu pulai enda baka nya. Tu madah ke tuai rumah enggai ke mak kiya baru hari siti nyau ketiga malam laban siko tu nadai apai deh. Nalah kumbai enda beradat deh kitai nyu enda madah ke orang udah tiga malam. Nyadi iya nyu madah ngagai tuai rumah nya kenu ko ngambi ke orang enda mayuh jako meh meda iya nya kiya belama. Nya nama deh hari siti udah meh umpau nemu utai ke baka nya umpau lalu madah kediri empu mulai kediri nyadi laban iya meda dua iko iya nya udah setuju dia iya ni pengelama ko iya meka dia ila pia deh ko. Nya. Nyadi kenu ko cherita maya nya nyau bisi setarang Junan tu diau ba rumah sida Ibung dia begulai enggau Keleman. Nya baru iya ngemai Keleman mulai kediri lalu nyua ke adat madam ke dapur. Nya. Kenu ko nemu nemu adat ti baka nya. Nyadi nama deh sida tu pulai. Sekumang seduai nama tu Junan nya ke diau dia. Macham-macham jaku seriri lita enggau gayung tu. Tang meh keleman enda beruli ku utai nya. Nyadi lebuh maya ke pulai nyau udah setarang dia niki ba rumah sida Ugap dia ke nu. Enggai enda ngetu ba rumah Umpau deh laban nya depansa deh. Ngetu dia meh lalu madah deh pulai. Nyadi nama maya ke niki ke dia Umpau lalu tuchum meda sida tak betangkan. Empat-empat betangkan ya. Au baru tegal bejalai ti nya tu tadi anak anak keleman nya tadi. Nyadi kenu ku cherita bemalam ne sida ba umpau dia ya maya ke bemalam dia meda utai kuliah. Nyadi umpau lalu bejako nyah bula aku unggal. Pia deh ko umpau. Dek ke madah diri jai mimpi suba ingat deh. Mimpi enti kitai mimpi gagai ular mimpi pantuk ular lekat ba kitai enti dek ngiga utai ke beketu sigi manah dek tu dek meda iya. Dek mimpi empa nyemetak lekat ba dek nyemetak nya suba nya ngayu ke dek bisi utai ulih nya peda dek utai ulih dek nyu dua iko nyu tiga nya. Pia deh ko. Umpau bejako enggau Junan. Heh amat mun ke deh unggal. Pia deh ko Junan. Nyadi enti kitai tak dempa nyemetak tumbuh tak tanggal darah kitai beterubus pansut. Nya baru enda manah unggal. Enti nyemetak nyemakai dek tak lekat ba dek tak naka pemanah dek meda tu. Baik dek ke ngasu, beburu, ngiga utai ke ulih, bejalai, bekereja, mimpi empa nyemetak lekat ba dek enda sigi manah unggal. Ingat ke dek jaku ku tu pia dek ko. Umpau umpau tu nemu gi ngenang mimpi. Kenu ko cherita. Nya nama an nyu gaga me sida dia deh meda Junan nyu udah bulih tawing lalu bisi anak indu dua iko. Nya utai ke debai iya. Junan lalu mulai kediri ngagai rumah sida iya empu udah ke lama diau dia datai di rumah kenu ko cherita. Orang ke di rumah pan nya tekenyit meh. Junan ka ngiga indu ke bini. Sekali nyu bulih ukai tak indu ke bini aja nya enggau anak-anak ulih nya. Nyadi nama deh sida di rumah baik meh nya enda lebu pia deh ko. Alu bisi bulih pemai deh. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita gaga meh sida dia nerima penatai Junan bini enggau anak iya nya. Nyadi enda iya baka nasa suba. Nasa suba indu munsuh tu ukai. Nyadi nama deh sida iya begulai dia begulai enggau sida Junan serumah begulai ba bilik sida Junan nyadi jam kitai umbas begulai enggau kitai pia deh ku iya udah chukup. Nyadi peninga au cherita Junan ba tusun ke 36 leka ka aku ditu. Tusun ke 37 dinga kitai baru pegila enti bisi hari ku ngenatai kita tusun ke 37 nyadi sekali tu umbah deka tu arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.